Yesu ulena maleu matanu Yesu tunu na yatatu Talai ya Yesu ulena maleu matanu Yesu tunu na yatatu Titile ATUA ia vi ia pela o fio e whavau. Ele ai aso amatanga ele so ngatanga. Ele ai se tasi e tusa mala o fio. Awa oyo le ATUA na e FAIA le langi ma le lalo langi ma mea umalamba o iai. Matu whaftai wa matu taunu umai le nei fo i vai tau. La whai wina fo i le nei tau sanga le ATUA. Ai leo mawai alo walofa ia te imatou. O matou ia iau luma, whetalai mai oe. Ai o matou iloan ta tala atu o matou loto i lau fio. Ina ia sanga o ao ina peo matou tangata. Ina ia o i le tumu e tusa, malo matou wali i whaola o Yesu. Ia te oe, pea levi inga e whavavau. Ono Yesu Keriso le li whaola o matou. Taloi. Ameni. Ma ameni. So e lau tusi le mo moale Ioane lonam tau pue 5. Faamalo atu le au whainga luenga fo i le au fola. Ia, te manatu lava ia ua o manatua e whae ue au. Nei nei asa ua sa mata mai ai. Ia, ai se iau lea fo i le amatanga fo i tausen fo. Ia, sa au ni e toe tango le pelu ia ma tau pea mo le ale au al fa vai ole o tusina mo mo le Ioane mtau pue 5 te loya la na umile tautalanga ole o meu tusisi ia ai faitau na ole mata upuna e de ana uta watu tusi na faitau ia ai la faitau watu ara ia tusi pea o taimi faitau tuai ai awa mawala tusi le mo le Ioane 5 fai tau fai upu mo ia se I whanga tel fai upu suto e sel mana ia foi pe ai fai tau malo loto foi le nau manao ina ia mfai on manu ia ina lo wanganga e le ATUA e ala la na fionga pa ia awa mawala tusi la tatu fai tau fatasi fai tau o I lātou o e o whanau mai lātou mai le ATUA. O I lātou fōi o e alolofa I le anal whanau. E alolofa fōi lātou I lana whanau. O le mea lava le nei o tātou I loa ai alolofa I tātou I le whanau a le ATUA. Pe a tātou alolofa I le ATUA. Ma tausi I ana polo inga. A wao le nei lava le alofa I le ATUA. Ia taus iana polo inga. E le mamafa fo iana polo inga. A wao I lātou o e whanau mai le ATUA. E manu malo I lātou I le lalolangi. O le nei fo I le manu malo ai le lalolangi. O lo tātou whaatua tua lava. O ai se na te manu malo I le lalolangi. Pe a whai e le o le taltonu. O Yesu o le alo lava ia o le ATUA. O ia lava le nei, o le na maliu mai malivai a toa malitoto. O Yesu Keriso lava e le tuli a o le vai a toa malitoto. O le anganga fo I o lo mo mau mai. A wa o le anganga e Faamalosi lava ia. A wa e toa tolu o e mo mau le langi. O le tamā ma le lokou a toa ma le anganga pa ia. O I lātou nei fo I e toa tolu e tasi lava ia.
Le tolu fo e mon mau mai o le anganga ma le vai a toa ma le toto. O lea tolu fo e au ngā atu ia i le metas. A FAIA talia i tātou le moli mau o tangata. Le sili le moli mau o le atua. A wā o le nei lava le moli mau o le atua na ia moli mau mai ai lona lava alo. O le whatua tua i le alo le atua ua i tonu ia te ia le moli mau. O le whatua tua i le atua a wae le i tali tonu ia i le mau na moli mau mai ai le atua i lona lava alo. O le nei fo i le mau, ua fo ina mai e le atua ia i tātou le ola e whaavavau. O le ola lava lea ua i lona alo. O le ua ia te ia le alo, o ia te ia le ola. O le ele o ia te ia le alo le atua, ele o ia te ia le ola. Ua Autu si atu nei mea ia te outou, o e whātua tua i le suafa o le alo le atua, na ia outou ilo ai, wa ia te outou le ola e whaavavau, ina ia outou whātua tua fo i le suafa o le alo le atua. Aftai le upo le atua wa tātou whalongolongo iai. E o tusi e Ioane tele ana, na tusi e whamamafa i le ia Iesu o le atua. Awa e langa i tō tele o tangata e le o matuata i tonu ia Iesu. E whautu whapese manatu Faamalosi ai, tātou le nei, i whai unga fo i o tātou maputanga nei tausanga. Whātua tua ma le MAUTINOA, i mea ua uma o na FAIA le atua, mō tātou. Whātua tua ma le MAUTINOA, Awai esel mana yo mena o fatu tua MAUTINOA. O fatu tua MAUTINOA o lo MAUTINOA o me le o vai e o mata. Ai vai mai polo tatou. Ele o sava vali tatou i le tino mai o mea. Alo tatou sava vali le fatu tua i le atua. I me le o vai. Amen. Awa o me e ali mai e mamai. A o me le ali mai e le vai e fa vau. O le mea lana e mānei ai fo il tātou whaalongolongo le nei, tai au le upo le atua. O i lato uma o e tonu o Iesu o le Keriso lava lea, ua whanau mai lato mai le atua. O le au wala whaavai o le ola whaatua tua i le tuspaia, o le ola tali tonu ma whaalongolongo ato toa i le atua. O i lato uma o e tonu i le atua, ia Iesu Keriso o le atua lava lea. Tō tele tangata i nawai te misa te e fwelele ya Iesu ele o i o se atua. E i eila tō tā ofi o Iesu ai o tangata pe iau oi, pe fwoi wau. Pe iau tātou. Ai ile e fesol na e lua fai upo e valu o se fulu. Au wā o le alofa tu noa o whaolai nai o tau i le whatua tua. Ele mai a te o tau foilea. A o le mea ua fua ina mai e le atua. Le ona o ngā luenga ina ne mita se tasi. A wā o lana lava ngā luenga i tātou. Na FAIA i tātou ia Keriso Iesu. Ina ia FAIA ngā luenga le lei. Na sau nia na mua i le atua. Ina ia tātou FAIA. O tātou whaalonga so ia i le maulea. O tangata ua whaatua tua i le atua. O leo whaamatala mai e po. E leo ni au ngā luenga na laina na e ia i le taimi lewa e inei. O le alofa tu no le atua. Amen. Ona sa tele tangata sa ili vo le poto ia mawhainga luenga ma le manatu e alua i le ola e whaavavau. Amen. Le e pau ale mea tātou whaiol tātou wola alofa i le atua. Alofa i le atua. Tele whetalainga Iesu to tono tu spaia whai mai alofa mai a te au. Tau si mai a polo a inga. Le vau whai mai o ane o le nei lava le alofa i le atua. Tau si polo a inga le atua. Amen. So sta mai tete o stai o na mātua. Na te tau sia whatonunga o na mātua. Na te le solia le upu. Na te le pepe lo na mātua. E sa vali mal wha maoni aso uma. E wha alongo e whatonunga o na mātua. Na te whaia me mana o ai o na mātua. E wha pēna fo i tātou. A whai tau te alo lofa i le atua.
E leo se alofa na le upu ma le ngutu. Ai ola e fai mea lai fai mai eile atua. Amen. Praise God. E le to e fai e tātou mea i le langi. E le whaatali tātou i mea i sau tuspa e whapetau te atu fai lunga. Amen. O mea tātou te fai e lalo nei. O le awa oina i le poto whaatapua inga. E sua e winga o le atua, ma le whaavaenga o me e ka le sia. O le mena e ala ina o tangata e awa o le poto. Amen. Ai atatu vai le mo ko ni to mo fai upu le mo ka ngo kusi lalo tusi lea. Na e alu le fale fai tau. Langa o tusi ato te mana o ye fai tau. Tusi na nai fa pe mai tala Paulo e fai mai iu tai e se fai longa. Ai fai mai e pelu poto e leni. Amen. A o tatou o lo tatou ta watu le li o Yesu. Na le paua na le mea tātou, ta lia le li o Yesu, fai Yesu mo poto, ma e taua tua le li o Yesu. E fua mai a te ia ona iai tātou ia te ia, fua mai le tua ona iai tātou ia Yesu, ua fai Yesu mo tātou poto. Amen. Hallelujah, praise God. O mai fuanga na nai fai mai e fo tusi level na. E fai ngai le atua le vai. E fai ngai fo le atua le valea. Ele ol valea fo le fasa solo. Tangata petele iaru se aonga. E fa ongala va oele atua. Pe ai fa lango ile atua. Amen. Praise God. To tele tangata vai la e alan fa ongala atua tangata vai. Se fa ali ile malosi ole atua. Mal tangata valea e fa ali ele tangata valea le poto la ile atua. Hallelujah. Praise God. Tatu fa fe taila ile atua ile oina tatou. Ile afionga pa ia le atua. E ui ala na o tangata ma o le poto. Ina ia lato i loa ai me lilo ale atua ma wha avai me lumo ale atua. Ai e ui la na wana o le wha atua tua lava ia Yesu le tūlanga moni mo le wha o la ina o le anganga o tangata. Amen. Praise God. Ile ngaluanga tolu e sfulma leono fai upo e tolu sumantasi fai mai ina wha atua tua ia ile li o Yesu. E olai oe atoa malou ainga. O le tala lea na fai e Paulo masile le tangata vole sa leo leo fai pupui. Ai lai ua moe ai le vai e ponta. Amen. Ai ta talo tangata ne yo le atua fai mai walu lun mafue o mantala tala fai to fai pupui. E te ia ela tangata le wale e ponta. Tangolo le peru wa uma le mata o la pulelo na ola. Ai vala awa tulo ai Paulo masila. Awa. Awa te fai se mea leanga i oi. So sanga tele malamlama i le tua, pauanga me o iai. Amen. E tele mea le fa maoni se mea lai fai. Al me foi ngai o iai le vai o na manatu male nga tete o lon tangata. Ina wale fa maoni le mea na ia fai. Amen. A fai mai el tala al vai ngale fa tua i le li o Yesu e olai oi. A toa malo wa inga. Te ewa taulo ma vavau le upu le salamo. O le salamo, e whaamutala ina le upu eleni o le metanoia. O lona winga, o le sui o le mavau. Sui le loto. Praise God. E nai sau le tusi a Roma e whape, Roma e sulua whai upu e lua. E ia, awa foito tea miu whaatasi ma le neila lolangi, ai e toi fuata ina mana o tau loto. Amen. O le sui nga. To tele o tangata talia Yesu, ai lesen mo. To tele o tangata lo lotu, o lai o le lotu. Lai pe pese vinga o le atua. Lai ai wha longo le po le atua, ai lesen mo. Langa wola na o tau tala whape, e ai la au i utaia na o ia Ioane el baptiso, ma fai ai, e fia papatiso el baptiso nga Ioane. Ai o atu e fai mai Ioane, o aina pelo ia te utau, wha naua ngata whea ai, o aina pelo au tau so sola ese, ma le atali, ma le toa sa atali. Fua mai ni fua, e tatau mal salmo. Lona winga la, e tatau ona awa talia Yesu, e ofa atasil fatua dua ma le me tau salmo, e le mawhai ona o ese, e mawhai ona fua mai ai lo o langa, fua, e ma fua mai lo fatua dua, wa salmo, amen, Ai vai danga voile i ala verso o mea, ai fai ala winga, o laua alu ai lumo Yesu, lai maka ya Yesu, ai lai salmo fo.
Ai whai mai a ia Ioane, lai e tū le matau ta fua o la au umai le fua mai fua le lei, amene, e taia malafu e afi. O fua ngal salamo, a le aila ni fua le whaatua tua le tangata, lo na winga le iloa te salamo i le o langa le tangata na. Ai ta tauna fua mai le o langa le tangata, a ua o le whaatua tua e o whaatasi, e pipi whaatasi, ma le salamo. E le ma FAIA ona o ese, taluai, a au noa ma fua le whaatua tua, e le iloa lapo a ila e salamo, amene, Wai e asitanga ta whaatua tua, a longa o langa la vale la e leo, e leo salamo. E le aia sau tala o tisi atua i atatou, pou tatu salamo. Ai le manga ia le upo le atua tau whalongo e ma o ai tatou. O lona winga la, a le ai se tasi e salamo whamaoni, ma le mawhai ona o ai le tangata i ona winga e sili atu, ona lo loto. E le mawhai ana o iai seva nga wa ia talia Yesu Keriso e whai mawhaola lona nganga o le na ia angasala iai. Amen. Mea ngā e te talia Yesu e te langona lau e iai le tala whapea tāua o ina i le mertisi fo ima i aso ia o le atu salamo. Ntau whai le atali atu tangata iai tamaiti. O le salamo o le whaanoa noa lo loto o le loto ina ua angsala. Sei vana ngā lawa talia tangata Yesu ma ua o i fo tonu o lona loto le whaanoa noa lea i lona lawa tangata ona ua sa ngasala ya Yesu ona fua mai lo leo fua o salamo. Amen. A waile ai atasi me tusa ma le atua le atatu te auauna iai. Praise God. O le ase mea o whaangai o ia lo wolanga. Pe ona o whai atu whai mai tala Ioane le sa whaila vanga lea. Whanau ngata whea ie. O haina pelongia o tautou te o ese tau sola. Male to sa atali. O le manatu tangata nei apapatiso i waola la to iluma o le atua. Ia o tau fua mai ni fua ta tau mal salamo o le fisili la. O le ase mea o whaangai o ia ilo whatuatua. Po whaangai o ilo fefe. Amen. Te fefe anga ile mea la sau mai luma. Po whaangai o ilo fia le lei. Ile le lei whaale lau langi. Ile vā maistangata. Praise God. Hallelujah. O nisi tangata sa mana na o ala vai papatiso. Ia al talana Ioane sa whaiai. Fua mangi fua le salamo. A whaaliu tato ngana whai mai. O la tu le to i lalo le la au. Amen. O lo tu le matau i ta fua la au umai le fua mai fua le lei. O tangata salamola. O tangata ele leila na mio. Le tio ala whai mai Yesu e loa le la au. Iona fua. Amen. E tu sape o lae ua whapea tangata lo munmuli a Yesu. Ai e loa lava le la au iona fua. Praise God. Ele avel tātou tau o Yesu. Ma le tātou o mai le lotu ia so uma. E mautino ai o le tātou te iai a Yesu. E loa na ua fua. Amen. Fua mai ni fua al salmon. Fai mai le fai upo e mua ma le lua. O i lātou uma o le tātou tuswai tau lea lo tuai. O i lātou uma o e tonu o Yesu o le Keriso lava lea. O whanau mai lātou mai le atua. O i lātou uma fo i o e alo lofa i le ana whanau. E alo lofa fo i lātou i lana whanau. O le mea lava lea o tātou i loa ai. E alo lofa i tātou i whanau o le atua. Pe a tātou a lofa i le atua ma tausi i ana polo inga. O tātou ua avei tātou mwhanau o le atua. E te tau fwoi on tātou a le lofa i stangata. O ta ua o le whanau o le atua. Amen. La ngai le tau i misa se whanau. E o e a tātou tau te le mana oe. E kaua i misa tātou whanau. E whaingo fia lava ona tātou whai atu. Fwoi lele tātou te alo lofa i le atua. Pea whai o le nā lofa. Wana olo walu ai le lotu ai le sau me whai. Amen. Le aini o winga i whaalia. Ai le folfola ina Yesu whapea whaingo fia le tātou walawina. Amen.
A tātou wale lofa i le atua, se wale alofa fo ilele, na le upu male ngutu i lesi tangata na i o tawhatafa, e tusa o lo uso, o lo tu whawhine ya Keriso Yesu. Amen. E le ilo aini ainga tu tonu, o le ainga o le atua. Tusa watasi tangata uma, wa lofa le tasi. Pe tai, e uia na tinga aina tātou mwhaingata, ai o le tofo ina lo tātou alofa moni i le atua. E iloa lea, pe whape whion tātou manatu maanga lelei. Amen. Fu atu i o tātou wolanga anga isi tangata. E leo se alofa whaalata. Amen. Au le alofa moni. Le tia whai mai Yesu fo le avaanga leanga ia Ioane le avaanga le atu iai. Wanga umanga whaatu iane tau atu ele matau la tu i ta fu la au. Ai whai mai le tala la ulinga, se ala se mea mātou te whaia. Whai mai Ioane, o le lua ona putinu. Ave le si ofu malesi. Amen. O le atana o le alofa mafua na. E te tango e ave le mea o lae e te mafau iai. O lae po le mea le leia ia o eva aitu il tangata lemativa ave. Amen. Langa o le alofa o le atua wai tonu ia te tātou. E le whaamau ni alo tātou alofa i le atua. Pe a whai tātou te tu la fua i tangata. O lae na FAIA i whātusa o le atua. Amen. A tātou le alo lofa iai. Kusa po le atua i ngā tangata, alofa pe iai. Lofa i le tangata. Praise God. Langa i ele o ngā Yesu ia lofa atu le luatua o ia peio oe lava ia te oe. A lofa i le luatua o ia peio oe lava ia te oe. Pai mai vo Yesu a lofa atu i tangata e pei ona o a lofa atu ia te utou. Amen. O le nā lofa o le alofa whale atua. E le whailo ngase e tasi. E leo se alofa voi le ave to whapea. Se ua mau asale. Ave. Whaitali al tangata po rai whainga whaiai. Ai awane i toe to mumu wailo loto. Te lota si nā tala tuspa ia. Awane i whaia mea male mui mui. Amen. Awane e tato whaia se mea tasi male mui mui. Hallelujah. Praise God. Whai mai ale whai upo e fitu ma le valu. A wai to tolu oe mon mau i le langi. O le tamā, ma le lokou, a toa ma le angang pa ia. O i latou nei e to tolu e tasi lava ia. To tasi lava ia. E tolu fo oe mon mau i le lalolangi. O le anganga ma le vai a toa ma le toto. O lea tolu fo'i e au ngā atu ia i le mea tasi. E tu sa pe whape ta o le tamā le alo malangang pa ia e tasi ia. O le atu alava na to tasi. E moli maula le anganga. E moli maula anganga. Awa le anganga na fio ifo i lungo Yesu. I le taimi o lon baptisonga. Amen. Na fio ifo i le anganga i lungo Yesu. E va ai le Ioane mo fa i putolu e tolfa o mo mafo Ioane o fa pena o i loa le anganga o afio ifo mai le langi pese i se lupe o anofo i ona lunga o te le i loa o ia petai o ia na au ina mai au e papatiso le vai na feta lai mai o ia te au o le e te i loa le anganga o afio ifo iai manofo i lunga ia te ia o ia lava lea na te papatiso i le anganga pa ia. O le anganga foila, e papatiso ai le anganga paia. Amen. E le mwhainga papatiso o e ngai whaia papatiso ngā le anganga paia. Amen. E o le moli maula na le anganga na iei le anganga le taimi o le papatiso. Amen. O moli mau ia i le lalolangi lea ua Faamalosi watu. E moli mau le vai. Awa na papatiso ina ai e sui tonu o le vai. Le matai o tolu fai upo tolu sulima ona maliwa tuai lea o Yesu mai kalaia i otana ia Ioane. Ia papatiso ina ai o ia. A ua vavao e Ioane ia te iau whapea mai. E au ona e papatiso ina mai o au. A e maliu mai ea oe ia te au. A ua tali atu Yesu o whapea atu ia te ia tuu mai pea ia. A ua e whapea ona tatau ia te i tātou ona whataunu ina o mea tonu umalava. Ona tu watu ai lea ia te ia. Whai mai a tala mareko. Ona po ia na ua maliwa tu ai Yesu mai Nasareta o i Galileia.
ua papatiso ina foi o ia e Ioane i le vai o Iordana. Po o Iordana papatiso ai, e moli mau ale vai. Po fea ai e kwa inga mai, e moli mau maa vai. Amen. O Yesu, o le alo o le atua. E moli mau le toto. Aua o le toto o Yesu Keriso, na wha malingi ina i lona sa tauro, i le teimi na wha sa tauro ina i o ia. Whai mai le maa ko se fulu lima whai upo e toru fitu toru e o toru iwa. Ua langa Yesu o leo tele. Ona toa i leo lana maa namba. Ona sa e lua i nā lea o le ie pui pui o le manumalu. Wa a mata ifo i lunga. Wa o lava i lalo. O le tai o toa se lau. O le na tu watu i ona luma. Wa i loa e ia ua whaapea ona alanga o ia. Ona toa leo lana maa namba. Ona whaapea tu aile o ia. E moni. O le alo o le atua le nei tangata. O mea ia na moli mau o mea le ia. O le alo o Yesu lava o le alo o le atua. Amen. Kusa o le winga na lato moli mau na fai. Na moli mau uma lava, ia moli mau e tolu. O Yesu o ia lava o le alo o le atua. Tele ta ala inga se fai mai o Yesu o tangata peo oe. Peo au. Peo tātou. Wana o se tangata lava. A moli mau na lea e whaamatala atu i le laulangi. A o isi moli mau sili. O moli mau e sau mai langi e fsota i mai le laulangi. Amen. Le whapea ai e fsota i mai le langi o le tamai moli mau o le upu po le loko e moli mau ma le anganga pa ia. Ma o le tolu e tasi lava ia. E tasi lava. A ua ia te tātou le moli mau mai le laulangi. Pe ona o whaamatala atua. Moli maula e tauna MAUTINOA i le tangata whatua tua i le atua. Lona taitonunga atoa e matua sao atoa i le se. E telefina waipe malamalama i mea ia. Amen. A wai fai mai fai upu suma tasi ma suma lua. O fai mai fai upu na o le nei fo le mau. Ua fua ina mai e le atua ia te tātou le ola i whaavavau. O le ola lava lea ua i lona alo. Fai upu suma le lua. O lewa ia te ia le alo, o ia te ia le ola. E le, o le o ia te ia le alo, o le atua, e le o ia te ia le ola. O i tātou umala oe, wa iai le alo o le atua, ma fiu e totonu ia te tātou. O nawa, wa tātou, wa ia te tātou le ola i le taimi lava nei. O lalo nei, e te ola i e whaavavau. E amata tu i lalo nei, ona e ola i le ola e whaavavau. O i lato uma o e wai ai le alo o le atua ma fio e totonu i lato. Wai ate i lato, po wai ate i tātou le ola i le taimine i lava. Le ola e whaavavau o le atua. O tātou oli foi, i tātou mafutanga whaatasi ma le angangpa ia o le atua, i aso uma tai tasi o lo tātou wola. A whai o tātou talia Yesu, i a tātou loa, e whaale anganga le tātou mafutanga, o laia nofo Yesu i totonu i a te tātou. E leo toi whaatoli tali i tātou sesi ola. Ua i a te tātou le ola e whaavavau. Amen. Ia whapena le whaatula nganga o tātou mawhauwhau. O le telo istangata e whapeu whaulaina. E whaamoe moe. Whatu a maua le ola e whaavavau lumnai. Amen. Le ai, o lewa i a te tātou taimi nei. Ai a whaifo le leo laia e tau whaale tonu a tātou. Tali tonu iei ma le MAUTINOA. I mea ua FAIA le atua i ate oe. Amen. Wa i ate tātou le whaataunu unga o mea na wholafolaina. E le atua i ate tātou. Tātou te whaatasi ma le atua i whaavavau. Lona mwing o la i ai le atua whaatasi ma tātou i whaavavau. E tele o teimi o te mawhauwhau wai tala a Yesu le whawhine Samaria whai mai. O le anganga o le atua lava ia. Amen. O le anganga o le atua lava ia. E leo whai mai o le tamā o le atua lava ia. Whai mai o le anganga o le atua lava ia. E ui lava i le tolu le, e pei o lea o whai to tonu o le anganga o le atua. Amen. O le anganga o le atua lava ia. O lea lawa ia tātou le whātaunu unga ana wholfolanga uma. I le efeso na mua whai upo e su tolu su wha. E iai fo i outou ia te ia. Ina ua outou whaalongolongo i le upu o le memoni. O le tala le leilea o lo outou o la tanga. Ua outou whaatua tua ia te ia. Ona wha mau whailonga ina ai lea outou e le anganga pa ia.
o le na fola mai, o le whaamaoni o ia o lo tātou tofi, sa ia iu ina whaolaina e ua whatawina, ina ia vi ia ai lona mamalu. So sa ngata ua whaolaina wa ia Yesu tonu, e whaamau whailonga ina ili angang pa ia. O la ia ili angang pa ia. Mea ngai ai whaalonga atu e oso mai o manatu mānai a malo losi male manatu volele wha oso ai lo ngai oi e whai me e fia ile atua ia oe. O le angang pa ia. Amen. Wai te rei lo le angang pa ia. Ai te langona le ngalue le angang pa ia tu tonu ia te tātou. O le winga tonu leo le whaatua mautinoa. Wai ia tātou le ola. Lawa ia te tātou. E leise me te toi popole ai. O le winga na tala paulo fai mai o lo wola wa ya Keriso. Amen. A lo woti o lo manuia. O la e oti mautinoa. Amen. Tangata le oti masalo fa pese yo otu nga se ilo ke le lo pe ke lu le ola pele. O le winga tonu le na o tatom tau pu fa tu mautinoa. Wa ya tatou le ola e fa vau. Tatou tele whatari whapea. Sei tatou maua le ola i le langi pea tatou wo atu. Amen. O sa o elo mawhawhau mele tuatua. Tau ke maua i lalongi. Ma ngai a fo ili tala le whai atu ina ia e nofo le leima i mawhawhau ia ua mio. Po le ola ngai a oi. Amen. Wale angang pa ia na e whai mau whailonga o ia na tai a te tātou i mea uma. Amen. E iai la nisi e ma whau whapenga. Whakua mea ngai ala inwhai mikaka. Pe aoti liste hana mai. Ka sia ia maua sa ua mangoa i le malo le atua. Ka sia ia soa ungia le atua sa unga fua. Le ai sa ungia koe la longai. Amen. Tele mea no nofo ai le maota o tamak. Glory, hallelujah. Praise God. O lo tātou whatua tua mautinoa, e whaavai lunga o le folfolanga le atua. Whai upua sua matasi o tātou tusi whai tau, whapea. O le nei foi le mau, ua foa ina mai e le atua i a te tātou, le ola e whaavavau. O le ola lava lea ua i lona alo. Lona winga, o lawa au mai, e leo se mea foi lele, nga au mai to tonu o se te utusi. Amen. Ao mea na tino mai, e tusa ma le fio mai o Yesu. Wa au mai e le atua i a te tātou le ola e whavavau. E ala le whatua tua whamaoni i malo whatua tua mautinoa i le alo o le atua o Yesu. O le mea moni lea. Po au whalongona pete e langona ni au whalongona lata i le atua. Pe lai fo i te mamau e se ama le atua. Se i koe whakula utala. Pe whapea lai te noforo e lata alo whale i le atua, ai ngofo le si mamau alon whale ma le atua. Amen. Praise God. E le mawhai ona whapea e maua jangata lai ole e whavavau. Amen. Ai langa lai mamau alo whale. Petai. Ole ola e whavavau. E le whalango lango i meo whalongona. E whalango lango ina ua whaatino e oe mea moni. Laua umana umai le atua ia o e FAIA. Praise God. So se mea moia, e se le wha unga tā tangata e whailanga lai, e le wha la velavi. Amen. E ia alis tangata e wai atua me taun whai ai le FAIA, mai tus paia. Ai loa tangata me le taun whai ai le FAIA o le sala. Amen. Praise God. E wha lango leo lai wha vau. I lunga o lo muli mea lava o uman saunia le atua. Mea uman saunia le atua mea moni. Amen. O lana upu e moni. O ana folfolanga e moni. O mea wo ia whai e moni. O le whawhi tauri tele sa tupu i e kalesia nawa i teimi. O mea tangata pelo. Sa tele na lato whase tangata maa ngai ai na toi o. Tua tangata ua solia tangata lato tau tinonga ma toi fo i tua. O la tu langa o toi ola whaatasi ma tangata o laulangi. E whapena le vai tau le tau te iai. Whai tete le au tau pelo. Amen. E saula le pelo tal whea ngai a mal mea le te mna oi. E punga lo iai. Amen.
Au mena sa tupu inao na po. E o mai ala te mine, o le ai whapsa nga i a tātou. Ma le au tala pelo. O le ai pe pelo. Te ilo e te le no fo tupu lau langi nei. E te le ola fo e pe o se tupu lau langi nei. E te ola e pe o Yesu le sa sawe au ona. Amen. Tātou te ola au ona i le atua. E ala isa ngata. Ina ia mawhai ona whamanu ia ina ai tātou e le atua. Mawhaia ina ai tātou e le atua. E pe o le li o Yesu. Le whai mai Filipi ia iata o tau fo i le alava manatu sa ia Keriso Yesu. E le manatu ai o se mea whaoa ina ia tusa o ia ma le atua. Ai sa whamawalalo. Amen. Whamawalalo te isi angelu. Na whaia se pepeo se polonga ina ua tino mai tangata. Ina ua iai le tino. Le mwhainga wha polonga se si oe pea wha peo lai o oe o le anganga. Amen. Whai mai na whaia peo polonga ina ua tino mai tangata. Au le tino mai foina na i loa ilo na whamawalalo lava. Amen. A fua i le atua le swafa e sili swafa oma. Inga ia vi ia te ia le langi le lalulangi malalo ifo le lalulangi. Hallelujah. Praise God. O le whātua tele ina o au pelo. Le au tala pelo. Na alu ele ka le sia ina na po alu. O pa umau lalo. Ma whaasolo ina se e tua. Amen. Praise God. E iei tūlanga silisili e te tau o na waaia. Ma fōlinga i ai le whātua tua. Ina ia mawhai o na i loa ai le kersiano moni. Mai to tonu o mese. Te loa e. Wale i whaingo fionto i los kersiano i te mine. Wa mio whatasi te lo tangata. Amen. O ke whawhe tai a Paulo i lana tusi le Roma sumalua whai mai aua foi tau te a mio whaatasi ma le neila lo langi. Amen. Ia toi fuata ina manatu o tau mawhau sue pese ea le fina ngalo le atua o mea wale lei o mea maalie ma le ato toa. Amen. Tu ina atu i tātou le atua e whai matau langa ola. E whapena le mea o iei fo i vai taimi nei te leo tangata. O whawhia fia le tangata. Wa ola e peo le tangata a fo ilele le Italia Yesu. Ai a tātou whamamafa le tāu o mea moni. O lo whaavaya ilo tātou whatuatua. Ina ia tu mau tātou whatuatua, mau salilo tātou whatuatua. E le manu e lue lo tātou ola tali tonu i le atua. O mea nei o ia te tātou. I to tono o tātou lalo langi pōli uli. O tātou ilo o le atua o malamalama. Amen. Praise God. A o mai whainga tā. A o mai mea whaane nefua ilo mawhauwhau. Ia e MAUTINOA o le atua le malamalama. Whai mai tāwita. O laua fionga o le sulu i o vai. Ma le malamalama i o wala. Amen. E tatau ana e sa vali e le malamalama. O le kersiano monia e loa i to tonu o mea whaingata. Ma to tonu o mea whaale le leo leo langal nei. Ona o lan savalinga. Amen. E te sa vali o oil tangata o whanau fōwina e le atua. I to tonu o tātou lalo langi oti. O le atua wana au maia le ola ia te tātou. I to tonu o tātou lalo langi maan lili o tātou loto tele o tangata. O le atua wana au maia le mawhanwhana o le alofa ia te tātou. A tātou sawa valila i le nei te mila tātou malamwalai. Mana tua na te lua whioa i a male atua. Amen. E le whapea whatu ato i loa le atua na wa umana wau se fusuanga. Peo nau whai atu. O tū langa ma wa ainga le e tauna i loa ai le kemsiano moni. Mai mea o whaingatā, ma mea leanga. Lai ai vau e isi leang sala e lai ai te alo mau e se ai te le tango iai. Amen. Whaftai mon mau la fionga le atua. O le liutino tangata o le upu o le atua. O le whamao ninga lea. Wai whai mai o ane sa lato tangotango iai. Sa lato vavai iai. Wa lato moli mawina.
E te le moli mawina le ali o Yesu i sau whaalongo. Amene. E te mautinoa o ia i lou whatuatua. Whatuatua i le ali o Yesu. E o lai oe malo ainga. E le mawhaia e tātou se mea tasi. Ai whatuatua i le ali o Yesu. E le ai se mea whaingata. O tangata la sa whaalea ngale ka le sia nanpo. Na mafuai ona tusi e Ioane le tusi le mo le Ioane whai upu mua e o le tolu. Mua le Ioane whai upu mua e o le tolu. Ia. E ioe mai apa ua maua lau tusi. Ia, whai tau la tātou tusi da wha mo le ia. Le au pele, au atau te whaalongo i anganga umalama. Ia o tau tofo i anganga pe mai le atua la tau. A wae to tele profeta pelo ua o atu le lalolangi. O le mea le nei tau te iloa ai le anganga o le atua. O anganga uma o e tau tino. Ua maliu mai e Yesu Keriso i le tino. Mai le atua lava i la tau. A o anganga uma o e le tau tino. Ua maliu mai e Yesu Keriso i le tino. E le mai le atua i la tau. O lo le anti Keriso lava le nei ua o tau whaalongo ai o le asau. Lo o iai nei lava i le lalulangi. Le ai. Pai mai o anganga uma. E se mai an me lea. O nofo amau whaftai le atua i whai upu lea. Pai mai tofo i anganga uma. Pe mai le atua. Ta umai mara awala tofo ai tangata. So tangata whapea o Yesu. Ele i saul tinu. E pelo. Leanga o tatonunga lava o Yesu na liu tino tangata na fio mai laulangi i le tino tangata. Amene. Lai fai mai ai le Ioane mo mua lava sai le amatanga le loko, sai le atua le loko o le atua foi le loko. Whaftai le atua. A whaila yes tangata volele pepe loa o e walto tele au tangata. Ia alofa pe ia o te muli atua. Amen. Nia wa e loa. O le tangata moia e tali tonu a Yesu sali utino tangata. Ai le eise tangata whapea o Yesu ele i saul tino. Whaftai le atua ona o ngā luenga. Sau nia mo i tātou e ala ilo nalo o Yesu. A wa ana le eile tino lo no minga le eise me mawhai na whai. Amen. A o i le tino sa whapupua ngā tia i tangata. O Yesu o le alo le atua o lona liu tino tangata. O le whaali patino mai nā o le atua. Amen. I tangata. Tato ilo ai mawhauwhau o le atua. Amen. Tau te ilo ai winga o le atua. Ina ia mawhai on tato mawhauwhau ai foi whapena e pei o le mawhauwhau o le atua. Le whai mai e Filipi ia te o tau foi le alava manatu sa ia Keriso Yesu. O le tāua na le iai o Yesu tino. E sau au mai le whaawa onga ia tātou tangata sa whesea i solo whai mai tala paulo ona o le tātou valea. Sa tātou sema sa vavali i le angasala. E tusa matu ina naunga. Sa tātou loto iai. E tusa matu o le lalolangi. Ai whawhetai le li o Yesu. Na matua saua e whaamalamalama ia tātou. Amen. Sa ai ai tangata sa lato moli mawina. E ese au winga o lea tangata. O le tangata e whaamaua lalo. O le tangata e tumu le alofa. E whaamaoni ana me e whai. I vaenga umata i tasi o le whenga inga fōu. E whaau ngā le upu le ola. E wha sino i le ola e wha vau o le atua. Wa ia au maia mo i tātou. Ina ia tātou sa vavali a te ia. I le lalo langi nei, tātou sa vavali i le ola wa ia au maia i a te tātou. E tele alan whaau ngā le upu lea. Vaenga i taitasi whaau ngā ina i le upu ola. I le efeso le whawhai upu sufitu e o lufu wha o le nei o te whai atu i ate o tou. Ma tau tino atu le nei mea luma o le alii. Au atu te toe sa vavali whapei o isi nuu whapau pau uma. O e sa vavali le valea o lato loto.
O lo whaapau liulu ngia o lātou mawhauwhau. O li liu e se ina i lātou i le ola o i le atua. Ona ole valea wa ia i lātou. Ona ole maa o lātou loto. Wa lātou le la ngona se mea. Wa tu ina atu i lātou ia i lātou. I le mata aitu e whai mea leanga umalama malitu ina nau iai. Sau loa whai upo e luas fulu whai mai. Autu. Ile iawa o ina tātou whapena. Amen. E tā ua i o lo whai o mea wa awa o inai oi. Tā ua tātou sa whali e tusa ma mea wa awa o inai tātou. Whai upo e luas fulu a outou. Wa lea o ina outou whapena ile mta upo Keriso. Ina ua outou whaalongo longo ia te ia ma ua awa o ina i lana mta upu e tusa ma le upu moni wa ia Yesu. Ina ia outou ese le tangata tuai o loo wa leanga. E tusa ma le amionga whaana mua. E tusa matu ina nau e whaase se ai. Ia to e fuata ina ma na outou loto. Ma ia o ofu outou tangata fau o FAIA e fau ringa i le atua. I le amio tonu ma le amio lelei. E Faamalosi. E fua mai o onga le atua i o tātou wolanga pe a tātou whaalongo matalia. Amen. Tau tsava valia e tusa mana o onga. O le whalwe lave le tupu pe i tangata. O le aonga me i atua ngalo. Whai mai Yesu o le whatu ngā le ngapa urunga le. O le mea papa. Amen. Anga umma maulua kwa i whawhau ngalo kwa ia. Ai whaftai o onga le leia lo tātou ali. A e ola ai. Ma tātou ola whaatasi umai. Tau te whoringa umai lo tātou ali o Yesu. Amen. Ia mio tonu e mio lei. E Faamalosi. O ngi whai upu. E iele manatu o se pese sa usuina. E se au whai pese Keriso. I le uluai e ka le sia Keriso. Ona vaenga uma le ia i whai upu ia. Lai ua ina. Le sawa ina o le tangata le whamatala ina. Ele Isaia e lona mta upo e lima sumalto. Ai wa veana inisi mele ian whamatala mai. E whai ma vi inga o le li o Yesu. O lona whamawalalo na ave ai le atua. Si i lunga. Amen. Whamawalunga ina. Ma vi ia ele lalolangi. Le langi ma lalolangi ma laloifo le lalolangi. O lona usi ustai lona tamā. Na le manatu wai lava o ia o le atua. Amen. Ai sa atu atoa ia. Ina ia whaia le mefi na ngalo ia i lona tamā. O lona usi ustai fo ina toi tu ina ai o ia e lona tamā. I lona no fuanga tau tupu. I le tu tau matau. E a fio ai o ia. Pe on ta ua tuspa ia la e fio le tu tau matau. O lo fata tali mai ai tātou umana. E lo pe ia intaimi ngalo ia te tātou le li o Yesu. Ai la ai vava ai mai o ia te tātou te mi uma. Au la wala le ana ia fa taita ina ia tātou. Ina ia mawhai ona tātou uia tuai la wala lea. E FAIA ina i tātou. O lona usi stai. Na FAIA ina i o ia lea tu. Au tātou tāpe voi le nei voi. Taimi o le tausanga. Ia ono se manatu voi ia wheloa i manisio. Tātou a inga. Wa loa taimi ere o wheloa i valavana. Awana i ngalo. Ia mausa lilo tātou whātua tua i le atua. Savali e peo le li o Yesu, maola e peo Yesu. Aua te whaia se mele ia o inai o le atua. Amen. Praise God. Whaia na o mea ia o inai o. O le mea monia le isesi au ese la utala lea. A whai tuto i lalo i se mea ma ang sala. E te la ngona lava lo fefe i luma o le atua. Aisa, e tau mai alo fefe, e se mea na te whai. Amen. Se vana ngā tangata o maalo na loto ma le eiso na fia e mafuta i le atua. Au tātou, e te sasia e langona alo lo se. Ai whai mai o ane. A tātou whapea e le eisa tātou wangasala. Ua se ei tātou. Ai whai mai e tau tino tātou wangasala. Amen. Tau tino i luma o le atua tātou wangasala.
Whai mai, e lofa o ia, maami o tonu o ia, o le toto fo i o lona alo o Iesu, wha mamai nai tātou ianga sala umalava. Mama, ola mama. Ai awani aveal wha maa ngalo o le atua, mame e te anga sala voi, e wha maa ngalo, e tōtuli wha maa ngalo, te loa oi. Wa uloa le atua, wha whe tail wha palpale o le atua. O tātou tangata, e le mana o mele o wha to e so. A o le atua, a sasi lau sa varinga, wha ailoa, wha ari, wa se. Amene, wa wha pia tātou ato toa, le sta tōng sala, whai mai, wa le o iai tonu ia te tātou le upumoni. Amene, o ta pepelo fo e tātou le atua. Ai a tātou wola, mata tau le atua, ma toa mauro whātou tua i le atua, tali tonu i le atua. Ma ngai ai o isia o mauri ia li e vātua. Whai mai a tala a Ioane, wai a te tātou le wha wina mai le atua, tātou te loa ai mea uma. E lea o ngauna au hina le tangata i a te utou. Ameni, Wai wa aile mena, e a oa tātou e le anganga. O whea te alu i aina te lua oma le anganga. E tala noa mai le anganga i a oe. Tai pei fo o Filipo, whai mai le anganga Filipo, alu e tū le wala lea sa wai le unuka. Lea sa alu e tapuai. Alu e tū ina. Ona mana o tau le unuka le whaoltanga. E whape na fo le anganga o le atua. Wai a te tātou le whaau unga mai le atua. O telo tangata e o mai tutulu mai iwa e whaau umai a tea. Longo minga umai a ngai aso vo i whaau unga. Kai au vo i koi whaau umai a tea. Anga whaapea se mea mo i tino mai upunga. E upuka ko man lemon soa o le whaau. Ai whai mai o le whaau unga wai a te autou. E tau te ilo ai mea uma. Pe ia le mua moko ni to e lua sa wai. O e mua Ioane e lua. Ngai sa wai mea tano atu ai. Wai a tātou le whaunga, mai le atua tau te loa i mea uma. O le whaunga na, e a o ia te tātou i mea uma, e le aisona, e le aisona pepelo, e le pepelo. O i nae, ngā mea moni a o so mai ailo wolanga, amene Le anga tau tala a, lo ngutu i mea lai sau mai le anganga o le atua, amene Awala le malu e lue lo whātua tua. Te ilo e alanga e ngai vai. Ni lopo o lo whaalongo fo i sistangata. Amene, Ma nei el tala lea Ioane, tofo yanganga uma pe mai le atua. Tofo yanganga uma pe mai le atua. E te ilo al tangata leanganga se, Tangata vole ta tonu whapea o Iesu nga sau wae. Wai ei ta tonu nga whapena. Whai mai o Iesu. Wana se tangata na fio ifo i ailenga ngai lunga ilon baptisonga. Ai na toi tu ua ile nganga Iesu. Ai le imaliu o ia. Ta tonu nga sena. Ai whaftai le atua. Te loi me whaftai ai. O le awa ia tātou. Po fea ele whapea uwalu sa mo whapea lea. Ia langa ele o inile atua lai o man whai au sa mo. Lea i o fea tātou te iai. E ia ia lea nganga i mea uma tātou te iai. E ia lea nganga. E tai ele nganga tangata po fea le tua o iai. Tai foi ele nganga tangata le no no foi nei. Amen. E ia i mea uma. O se o langa le leile na. Ta lia le li o Iesu, ma e sa vali ta inga le anganga. O le ola e whaavavau, e te maua i lalo nei. Le upu le ma sen foina tala no ai evi. O le ngaoi e le se si mian sau wai. Sau wai ngaoi fasi mwha amatia. Ai mai Iesu wau sau, ina iau tau maua le ola, ia maua atili ai lava. Tasi na wha ilonga i maua e tātou le ola lalu nei, le ola e whaavavau. Amen. O le mea fwoi nāna o mawhawhaua i aimo whapea i leiti oa, a whapea tala Iesu, o le whatuatua mai a te au, e ui lava ina oti, e ola pea ia.
Langa tau te ola e whaavavau a mantatu lalo nei tatou bola e whaavavau. Ma whaavau lava i le maftanga ma le atua pe a fio mai lo tatou li whaolo Iesu. O lesi mea lea tasi a lea lau toi whai atu tatou ma lo lea whamanuia lea tua lo loto. Whai mai o ane o le mea leo matou ta'u atuai a te otou. Ina ia tatou mafuta whaatasi ma outou. O mai tatou mafuta whaatasi, o lo matou mafuta whaatasi foi. O loo i le atua lea. O lai ai ma le atua tama, le atua le alo, le atua le anganga. I to tonu al mafutanga lea tatou. Le au Kerisiano. Tangata walo lofa i le atua. Tangata o whalango lango i le atua. Tangata i le whalango lango so lato i loa maspoto. Ai wa whalango lango lava. Po atu langa iai e tu watu lava. O se mea whainga luenga e whao ngai le atua. Wha manuia tele le atua. I tatou ainga. Praise God. Yesu. Ulenda maliu matanu